تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حضرات الحبائب، وبالخصوص Habib Ja'far Shadiq Mulakhilah, jhughân habibana Habib Muhammad bin Syekh Abu Bakar, alladzina ahbabnakum wahtaramnakum. Pangajiân terros napa ta' terros? Sampè' kol bârâmpa? Oh, ta' tao. Èngghi sampè' ponapa nyamana, sampè' ngantok. Èngghi mola ngantok, pangajiân lobâr. Èngghi napa èngghi? Ngantok napa ta' ngantok? Nah, kèdingngaghi mon ta' ngantok. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, alhamdulillah. Kènto pendidikan sekalipun kènto almarhum Kiai Mansur kènto sudah meninggal dunia, tapè kènto èlmona pagghun ajhâlân. Madrasana pagghun ajhâlân. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Berarti beliau kènto Ustadz Mansur bân Allah èparèngè èlmo sè lebbi-lebbi andi' manto Kè Badri bisa melanjutkan, insyaallah lebih berkembang. Amin ya rabbal. Insya Allah melahirkan murid-murid, santrè-santrè sè tao ngajhi, sè kowat iman, sè tako' ka Allah Subhanahu, sè abhilâ Islam, abhilâ Rasulullah, bân abhilâ na' potona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Alhamdulillah. Beliau, masya Allah, Kè Badri alim. Alim napa ta' alim? Alim napa ta' alim? Ngajhiyâ napa ta' ngajhiyâ? Abinè napa ta' abinèya? Ta' nyambit. Ghu-lagghu' koma ghi. Dhing la marè tamat sakola. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, penting. Ngajhi nèka penting. Èngghi napa èngghi? Saking moljâna ngajhi, para bapak ibu sekalian, seluruh malaèkat langngè' nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng, saè napa ta' saè? Na' sampèyan sè ngajhi rèng seppo, walaupun sakopèngan. Itu ngajhi sakopèngan, èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ ngartè, moghâ-moghâ dhâggi' sango ibadah ka Allah Ta'ala. Nèka malaèkat padâ adu'aaghi ka sampèyan, Pak, Bu, adu'aaghi ka sampèyan. Malaèkat-malaèkat nyo'onnaghi sapora. Insyaallah sampèyan palèman dâri pangajiân dhusana tadâ', ma'. Alhamdulillah. Barokana pangajhi. Tidak hanya malaikat, seluruh makhluk sampè' jhuko' tasè' nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng nyarè, jhuko' tasè' kènto bâdâ jhilâna, bâdâ jhilâ. Andi' jhilâ jhuko' tasè'? Bâdâ. Sobung. Nèka sampè' hèwan sè ta' andi' jhilâ nèka nyo'onnaghi sapora, lebbi-lebbi sè andi', èngghi napa èngghi? Bilis è lem lobâng nèka, ma'. Bârâmpa bânnya' bilis nèka, Bu? Bârâmpa miliar bilis sadhunnya? Nèka kabbhi bilis nya'-bânnya'. Kènto padâ nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng nyarè èlmo. Mon na'-kana' nèka ta' andi' dhusa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' andi' dhusa. Nèka, ma'. Maka, insyaallah, bilâ kènto na'-kana' kènto andi' dhusa nyarè èlmo, èdu'aaghi bi' malaèkat, insyaallah èlmona barokah. Amin, ya rabbal. Sè pentèng kodhu andi' niyat, tojjhuwân ngajhi, terro makowat iman. Èngghi napa èngghi? Terro makowat Islam. Karna èlmo kènto makowat iman. Maodi' Islam. Artèpon maodi' kagiyatan Islam. Nèka, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân èlmo kènto tongghâlla dâmar. Nèka dâmar syutingan. Èngghi napa èngghi? Èlmo tongghâlla dâmar. Dârâmma dâmar? Kènto tèra' bisa paddhâng kalabân èlmo, kèma sè bhendher, kèma sè, èngghi napa èngghi? Mèlè onèng kalabân tèra' nèka, ma', kèma napa pettès, kèma tamanco' nèka, ma'. Èngghi napa èngghi? Kan padâ celleng, pettès celleng napa ta' celleng? Tamanco' celleng napa ta' celleng? Kalabân dâmar tèra' bisa èpangghi nèka mangkè. Èngghi napa èngghi? Jhughân kalabân èlmo bhârâng hak bân bhârâng batil èpangghi. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' bisa mon bhârâng sala èkabâlâ bhendher. Èngghi napa èngghi? Bhârâng sala èkabâlâ bhendher. Oh, nèka bhendher. Nèka bâdâ undang-undang, nèka bâdâ peraturan nèka. Mon la bhârâng ta' bhendher, pagghun paddhâng ta' bhendher. Èngghi napa èngghi? Mon bhârâng sala, makè ghâbây bhendher, pagghun, èngghi napa èngghi? Mon bhârâng bhendher, bhârâng hak, makè ghâbây sala, pagghun bhendher. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Habib Rizieq bhendher napa ta' bhendher? Bhendher napa ta' bhendher? Èkaghâbây sala pagghun, kan ra bela beliau kènto bhendher. Èngghi napa èngghi? Sè aghâbây sala, sè aghâbây pelanggaran, itulah orang yang melanggar hukum nèka mangkè. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa Habib Rizieq kènto bhendher ma' pagghun èsala'aghi? Karena beliau kènto ta' andi' kakowadhân. Èngghi napa èngghi? Maka du'aaghi moso sampèyan mandhâr bân Allah èparèngè kakowadhân. Amin ya rabbal. Mandhâr bânnya' sè abhilâ. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, torè maca shalawat èngghi. Adu'aaghi Habib Rizieq mandhâr salamet. Nèka ulama, habaib ulama, kènto wajib cinta. Èngghi napa èngghi? Mon ta' cinta sampèyan, mon pas bâji' ka habaib, hokomma haram, hokomma dhusa. Mon onèng jhâ' kènto pelanggaran, bisa kapèr. Sapanèka, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bughdul Arabi nifaqun." Bâji' ka orèng Arab monafèk, "wa bughdu ahli baiti kufrun." Bâji' dâ' tang na' poto, dâ' tang keluarga nèka kalowar dâri aghâma Islam. Bahaya napa ta' bahaya? Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sampèyan cinta, insyaallah sampèyan paghi' apolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi è sowarghâèpon Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, Salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah. Bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Mon kaulâ andi' tamba'an obân sakonè'. Ilahi sallim bin Syihab minal afati wan niqmah. Sè bin Syihab, Habib Rizieq bin Syihab. Du'aaghi, torè ghi. Ilahi sallim bin Syihab minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Du'aaghi sampèyan ta' bisa abhânto usaha kèto mènta kebijaksanaan sopajâ pakalowar, ta' bisa èngghi pènta ka Allah, ma'. Èngghi napa èngghi? Nèka bentuk-bentuk pembelaan. Ta' kèngèng abo' lèbât dâri di luar kèto ampon ta' bisa, ma'. Èngghi napa èngghi? Èangghep kèto abâ', kèto napa nyamana arogansi. Jhâ' la abâ' la, la lemah, ma'. Èngghi napa èngghi? Orèng lemah makè bhendher ghâbây sala, èngghi napa èngghi? Èngghi mon abâ' kowat, makè dholim, aghâbây bhendher kabhendherran, ma'. Jhâ' abâ' la kowat kobâsa, ma'. Dhâddhi, moghâ-moghâ èparèng salamet. Amin, ya rabbal. Amin, ya rabbal. Abâli dâ' ka masalah kèto pangajiân ngajhi, punèka hebat, Pak. Adâ' pangkat, adâ' pangkat sè lebbi molja dâri orèng andi'. Sampèyan ghi' ngajhi nèka, la, bân Allah èmolja'aghi, ma'. Kor bhâghus niyat, kor teppa' niyaddhâ, ma', èmolja'aghi bân Allah. Dhâbuèpon Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, "Man ja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma liyuhya bil Islam, laisa bainahu wa bainan nabiyyina illa darajah." Al-hadis aw kama qal, sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, sapa orèng napa dâteng dâ' ka orèng ponapa patè, orèng nèka sè matè parappa'na nyarè èlmo, tojjhuwân nyarè èlmo kaangghuy maodi' Islam. Artèèpon ponapa maksod maodi' Islam ka'dinto? Abâ'na ka'dinto Islamma ma'lè bhâghus, abhâjâng ma'lè teppa', apasa ma'lè teppa', hajji ma'lè teppa', awudu' ma'lè teppa'. Nèka nyamana kalakowan Islam. Bilâ èlakonè adhâsar èlmo, Islamma odi'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jhughân ka'dinto imanna ma'lè teppa', ma'lè yakin bahwa la ilaha illallah, tadâ' pangèran sè èsembhâ kalabân hak angèng Allah. Tojjhuwân nèka, ma', terro makowat iman, Malè teppa' imanna, Islamma malè teppa', abhâjâng malè essa, apasa malè essa, napa, hajji malè essa, azakat malè essa, adhâghâng malè ta' haram, abinè malè ta' haram, pas matè, pangkaddhâ ma' kacèk satingkat sareng Nabbhi. Hebat napa ta' hebat? Hebat napa ta' hebat? Manabi Nabbhi kèto tingkat nomer sèttong, maka ulama, na'-kana' sè ngajhi, orèng sè ngajhi karna Allah, tingkaddhâ tingkat nomer duwâ', kacèk satingkat, ma'. Hebat napa ta' hebat? Maka dingngè to bi' ghulâ santrè è compo' nèka, ma', mon amit ambuwâ, karna abinèya, karna abhânto orèng seppo bi' ghulâ ta' èbâghi niyat ambu. Ella jhâ' ambu, jhâ' ambu dhâddhi santrè. Paham, ghi? Paham napa ta' paham? Jhâ' ambu pagghun santrè ghulâ, ambu makè alakowa, jhâ' ambu ngajhi. Dâ'remma ètugas pondhuk. Ha, èka, ma'. Ètugas alako. Mon pagghun ngajhi, pagghun ngajhi, pagghun santrè, bâdâ Malaysia, bâdâ ulama ngajhi, kèto, bâdâ kèyaè morok ngajhi. Berarti kan ta' ambu ngajhi, ma'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ amit ka Mekka, alakowa. Ampon jhâ' niyat ambu ngajhi, niyat ngajhi ka Mekka. Pa' la kamangghi kalakowan alako. Nèka Ustadz Badri alako. Tapè kèto beliau, alhamdulillah, mangghi kèyaè Habib morok, Said Muhammad Said Ahmad morok, Syekh Muhammad morok, bânnya' ulama morok, beliau ngajhi, alhamdulillah. Walaupun kèto alako, palèman andi' èlmo, manfaat, barokah, alhamdulillah. Jhughân sapanèka santrè, kèto bi' ghulâ ambu makè ponapa abinèya, ampon bhâkal rajâ, tako' ngasèp. Bhâkal atau tako' èkala' orèng. Ha, saoma bâdâ. Ghulâ abinè makè, jhâ' ambu ngajhi. Apa napa? Abinè kèng ètugas kèya, ètugas pondhuk. Saè napa ta' saè? Dhâddhi kèto mon orèng pagghun andi' jiwa santrè, pagghun kèto èhormat sareng malaèkat, pagghun èdu'aaghi sareng malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdu'aaghi, èkawal. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa innal malaikah la tadha'u ajnihataha li thalibil ilmi." Malaèkat kèto, Pa', kèto. Mangkèn kèto ridha, Pa', Bu, ridha, 1000 kalè ridha ngampar bâng-bângnga è tèngghâ' sampèyan, Pa'. È tèngghâ' sampèyan, Bu. Kan sampèyan ta' nèngalè, tapè beliau malaèkat rela bâng-bâng è tèngghâ' sampèyan. Kenapa napa sampèyan nyarè èlmo è bhârâng molja, èmolja'aghi Allah? Malaèkat kèto ridha, abhânto, ajâgâ dâ' orèng ngajhi, ma'. Hebat napa ta' hebat? Maka itu Kanjeng Nabi kèto marènta, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahd." Ngajhi, kèto ngajhi, tadâ' ngasèp, tadâ' ngasèp ngajhi. Ghi' kènè' bhâghus sampè' menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Mon matè, la jhâ' matè, insyaallah, ma', malaèkat Mungkar Nakir ta' bângal kèto atanya ka orèng ngajhi. Orèng ngajhi nèka tèra'. Ponapa orèng ngajhi? È pondhuk maca Qur'an, è pondhuk bhâjâng berjamaah, è pondhuk berzikir, è pondhuk kèto maca shalawat. Kèto malaèkat menghargai. Dâ' ka Qur'an, dâ' ka shalawat, dâ' ka bhâjâng, menghargai nèka, ma', sehingga malaèkat Mungkar Nakir ta' bângal nya'-tanya'an dâ' ka orèng ngajhi nèka, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi mon orèng ta' abhâjâng, ma'. Orèng ta' abhâjâng, ta' apasa. Èngghi ta' apasa, bulân Ramadan ta' apasa. Saompama ko'-roko'an, bâ, ètapor mon matè nèka, Pa'. Ètapor napa ta' ètapor? Ètapor napa ta' ètapor? Mon ta' apasa, mon ta' abhâjâng nèka, Ma'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon. Nèka masalah ngajhi. Mangkèn para' bulân, korang bârâmpa arè pasa'an? Bârâmpa? 3 arè. Korang pa' arè. Kèng biyasana ghulâ ngoca', mon apasa pakompak napanè pasa. Èngghi napa èngghi? Insyaallah mon napanè pasa kompak. Sè ta' kompak ding la para' tellasan, ding tellasan bânnya' sè ngadhâ'ân. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pakompak, sampèyan kèto apasa atoro' napa nyamana pemberitaan kapotosan dâri Menteri Agama, jhughân tellasan atellas adhânte' kapotosan dâri Menteri Agama. Kènto ampon lembaga resmi, bânnè orèngnga, bânnè Yakut, bânnè karna atoro' Yakut, Menteri Agama, karena menterinya. Karena kènto sebelum napa, nyiarkan, sebelum aberri' pengumuman, kènto bâdâ rapat makè. Rapat mapolong, napa, tokoh-tokoh ormas mapolong, napa nyamana ahli ru'yat, ahli falak. Kènto, insyaallah kènto akurat. Di berita dâri ka Menteri Agama kènto akurat, kènto ma' pastè bâdâ saksè, bâdâ sè apa rèng onèng, jhâ' la jhâ' nèngalè bulân, nèngalè ngabâlâ, la jhâ' ta' nèngalè, èngghi ngabâlâ ta' nèngalè bulân. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini penting. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, sowarghâ, onèng sowarghâ sampèyan? Onèng? Onèng sowarghâ? Onèng napa ta' onèng? Tapè sampèyan yakin napa ta' yakin jhâ' bâdâ sowarghâ? Mon ta' yakin, kafir nama sampèyan. Yakin napa ta' yakin bâdâ naraka? Bâdâ sèksa kobhur, yakin napa ta' yakin? Nè'mat kobhur, yakin napa ta' yakin? Ya, kodhu yakin. Lha, kènto sowarghâ. Kènto kerrong dâ' ka empa' orèng. Kerrong dâ' ka empa', oh. Sèra'an sè kerrongè? Ka sampèyan. Bhunten, belum tentu, Ma'. Kerrong dâ' empa' orèng, sèttong orèng sè ahli maca Qur'an. Maca'an apa ta' maca Qur'an sampèyan? Maca'an apa ta' maca? Nomer dua, sowarghâ kerrong dâ' ka orèng sè ajâgâ lèsan, ajâgâ lèsan, ta' arasanan orèng, ta' apèsowan dâ' ka orèng, nèser ka sè ngodâ'ân, ngormat ka sè seppowan, ngormat dâ' rèng seppo, kalabân bhâsa sè alos, bhâsa santun, saè napa ta' saè? Ngormat dâ' ka ulama, ta' nyalèyan ulama, ta' nyalèyan habaib, saè napa ta' saè? Lèsan jâgâ, lebbi-lebbi ta' nyalèyan Al-Qur'an. Qur'an jâgâ, Ma'. Qur'an kèto, Ma', luar biasa. Kètab petunjuk, napa polè sampèyan sampè' ngamallaghi ghân maca Qur'an sampè' la ollè ghânjhârân dâri Allah. Allahumma shalli, maca, ta' onèng makè, bâca makè ta' onèng, ollè ghânjhârân sèttong horop, ollè ghânjhârân 10. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon sampè' è bulân pasa, atèkel 1000, 10 kabaikan èkalè 1000, berarti ollè ghânjhârân 10, sèttong horop. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini sampèyan kèto usaha bâbânnya'. Semakin bânnya' sampèyan maca Qur'an, semakin bânnya' ngaollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Qur'an bhâghus. Cèpon kèto èterrangaghi. Dhâbuna pernah makè seppo adhâbu, Qur'an kèto kètab pètodhu. Kèto Qur'an kèto cahaya penerang dâri kagelapan. Qur'an kèto tambâ. Qur'an kèto ponapa nyamana, pakèlèng. Maènga' orèng malè sadar. Èngghi napa èngghi? Pon lengkap. Allahumma shalli, èngghi. Bâh, orèng lèsanna bân-sorobân ngoca' Qur'an ta' cocok, Qur'an ma'nana parlo èobâ, mon cocok bân akal angghuy, mon ta' cocok Qur'an buwâng, nèka nyamana lèsan ta' èjâgâ, bahaya, murtad, keluar dari agama Islam nèka, para bapak ibu sekalian. Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana andi' faham liberal. Murtad, sè ara' bhâi ma' murtad. Tè-ngatè, jâgâ lèsan para bapak ibu sekalian. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad, terros napa ta' terros? Boleh ta' bit-abit. Pas nomer tello' kènto sowarghâ kerrong dâ' ka orèng ahli sedekah, ahli aberri' dhâ'ârân dâ' ka orèng lapar. Sapar. Maka dâ' kènto è bulân pasa. Usaha, Pa', Bu', sampèyan, usaha dâ' remma sakèrana abhukaèn orèng sè apasa. Abhukaè rèng sorang, ollè ghânjhârânna pasana rèng sorang, abhukaè orèng 10, ollè ghânjhârânna pasana rèng 10, abhukaè orèng 30, ollè ghânjhârânna pasa sabulân. Mon sampè' sampèyan abhukaè orèng 60, sampèyan ollè ghânjhârânna pasa Ramadan, ollè ghânjhârânna bulân duwâ' Ramadan sampèyan. Bhâghus napa ta' bhâghus? Kèng sampèyan jhâ' sala paham, dina engko' abhuka'ana orèng 100, kèng engko' ta' apasa'a. Ah, ajjhâ'. Paham, tèngghi? Pagghun dusana sè abhukaèn orèng sè apasa ta' bisa nebbhus, napa nyamana, dusana orèng sè ta' apasa ta' bisa ètebbhus kalabân ghânjhârân sè abhukaè 100. Oh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon. Pas nomer 4, kènto sowarghâ kerrong ka orèng sè apasa è bulân Ramadan. Usaha, ghellâ' pon terrangaghi, è bulân pasa kènto bâdâ ciri khas ibadah sè tadâ' è laèn. È bulân pasa kènto bâdâ salaènna bhâjâng fardhu, bâdâ bhâjâng. Mon è Mekka tarawih 20 raka'at. Witir tello' raka'at, bârâmpa bânnya'an? 23. Mon è Madina tarawih 36 raka'at, witir tello' raka'at, berarti 39 raka'at. Orèng bhirâ ponapa sè ngala' 39 tarawih bân witir, ponapa sè ngala'a sè 23? Ghulâ atanya ka sampèyan. Bârâmpa? Ma' ta' kompak nè, berarti sengka sè atarawih sampèyan. Ngala'a bârâmpa? Adâ' sè ngala'a 39. Padâ mon soro sè ngoca' nèka, ma'. Bârâ' ghâllu, abit ghâllu. Èngghi napa èngghi? Mon è Madina jhâ' rèng amakmum ghi' terpaksa 39 ghi nèka, ma' ngantok. Ngantok napa ta' ngantok? Tokadhâng ghulâ abhâjâng, ma' abhâjâng kèng Madina. Ngantok, ma', è budi. Kèto ngantok, pas robbhu ka sadâ', robbhu adâ', pas terros robbhu kabbhi bârâmpa nèka, ma'. Tongghâl mobil, tabra'an beruntun. Nèka dhâddhi Mekka Madinah, kèto bâkto tarawih nèka bâdâ tabra'an beruntun nèka, ma' èngghi. Sè budi ngantok nabrak sè adâ', nabrak terros nèka, ma'. Dhâddhi kènto usaha sampèyan abhuka jhâ' nyang-kennyang. Tako' dhing atarawih ngantok. Èngghi napa èngghi? Terros kadhâng bâdâ orèng pas èkabbhiyaghi, pong-pong kènè mon buka-buka, bâdâ kolek, nasè', dhâng-ghuring, cendhul, èkakan kabbhi. La tarawih berrâ', ma'. Pas ngantok sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ampon ngala'. Cokop, coma sampèyan usaha kodhu abhuka. Èngghi napa èngghi? Jhâ' nya'-bânnya', marè kèto abhâjâng tarawih. Lapar, marè tarawih, ngakan polè. Saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Allahumma shalli ala Muhammad. Usaha. Kaulâ ngoca' tarawih jhâ' pet-ceppet, jhâ' rang-rang. Kadhâng bâdâ ma' orèng atarawih can dhibi'in kèto ampon napa nyamana ahli qiraat, abhâjâng ngimami, rang-rang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Terus, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus, saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Abit napa ta' abit? Abit. Pas lagghu' sampèyan bhâjâng tarawih polè, ma' insyaallah makmum karè kaduwâ, buru kabbhi. Èngghi napa èngghi? Adhu, ta' nyaman. Yâ, mon sowarana nyaman, kèng engko' rèya bilâ sè aroko'a kowa. Èngghi napa èngghi? Iyâ, iyâ, colo' rèya, napa nyamana la, cèya kabbhi colo' cèya è koma è. Nyarè imam sè ceppet. Yâ, ceppet, jhâ' pet-ceppet. Mon ceppet ghâllu, bhâjângnga ta' essa. Dheng-seddheng. Jhâ' terlalu ceppet, jhâ' terlalu rang-rang. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Tinggal sampèyan ta' bisa atarawih 20 raka'at, atarawih bân witir tello raka'at. Apa-napa, ma'? Kaulâ serrèng madâpa', ta' bisa tarawih 10 raka'at, atarawih bâllung raka'at. Ta' bisa atarawih ennem raka'at. Ta' bisa empa' raka'at, pon toron, ma', nyarè sè modâ'ân. Nyarè tarawih sè modâ, murah meriah. Ah, sapanèka, ma'. Ta' bisa empa' raka'at, atarawih duwâ' raka'at. Ta' bisa tèdung. Sampèyan engko' nyarè tarawih saraka'at bhâi. Makè nyarè Jeddah ta' adâ' tarawih saraka'at nèka makè. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Maca Qur'an, usaha, Pak. Pabânnya' ghi, pabânnya' kènto, ma'. Nèka cèpon ulama, seandainya orèng Bira, seandainya orèng Sampang onèng fadilana Ramadan, yèktè terro sataon nèka dhâddhi Ramadan kabbhi. Karna sadhâjâ ibadah ètèkel bân Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ sampèyan kabbhi, Bapak Ibu, bisa abhâjâng tarawih è bulân Ramadan kalabân apasa è bulân Ramadan kalabân samporna. Amin, ya rabbal. Mon orèng binè', karna ka'ènto terkadang dâteng bulân, sampèyan, Bu, mon è bâkto dâteng bulân, ta' kèngèng apasa. Hokomma mon orèng haid apasa haram. Coma bitong bârâmpa kalè haid, ompamana ka'ènto pèttong arè haid, ka'ènto dhâggi' sampèyan serraè sabâ'dhâna tellasan. Èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka haram hokomma apasa, tapè ka'ènto saamponna napa tellasan kodhu kodho'en. Sapanèka, ma'. Atau sampèyan sakè', kèngèng mokka. Ghi, sakè', kèngèng mokka sampèyan, kèng serraè sabâ'dhâna tellasan. Mon mantan anyar, Bu, nèka ghulâ ghi' buru bin makabin, ollè 2 arè. Mantan anyar, kan biyasa mon mantan anyar ka'ènto sèyang dhâddhi malem. Ghi, tako' bâkto sèyang terro ka sè binè'. Nah, nèka dâ' remma solusinya, mon terro ka sè binè', sè binè' kodhu acalana'an arampè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' bâ. Jhâ' bâ. Jhâ' bâ ghi, jhâ' bâ ghi. Jhâ' bâ ghi. Buh, makè padâ terro makè, oh, ghâmpang. Dâ' remma ghâmpang, entar ka Sorbhâjâ. Ah, nèka ka Sorbhâjâ, ka Sorbhâjâ ka'ènto perjalanan dua marhalah, 82 kilo, orèng ka'ènto kèngèng mokka, kèngèng mokka. Mon kèngèng mokka, kèngèng apolong sareng bun kacong. Kèngèng, jhâ' rèng ka'ènto kèngèng mokka, ghi kèngèng apolong sareng sè binè', ma'. Coma jhughân dhâggi' serraè sapanèka. Nèka nyamana bâdâ solusi. Islam nèka aghâma mora. Man bittada udzur, bânnè karna sakè', bânnè karna haid, bânnè karna parjhâlânan, mokka semata-mata atoro' syahwat, hokomma haram, dhusa, mon sengaja kafir. Nèka bahaya napa ta' bahaya? Sengaja nèka pelanggaran zina, wah, angas. Angas, ka'ènto ingkar. Murtad nèka makè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ingkar, angas nèka. Mon atoro' syahwat, dhusa. Cèpon ana' ghellâ', dhusana ta' bisa èserraè kalabân apasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng duwâ', Pak. Mon orèng melanggar kèng karna atoro' nafso, nèka hanya dhusa rajâ. Mon melanggar bhârâng sè wajib, kompak ulama, angas, ingkar, bânnè dhusa rajâ, pas murtad. Cèpon sèra, cèpon kètab Sullam. La baca Sullam. Cokop mator, ngèrèng pas adu'a, ma' ghi. Èngghi napa èngghi? Adu'a nèka, kènto mon ghulâ kowat. Ghulâ acarama kowat, makè samalem kowat, kèng emmèka ta' kowat. Emmèka ta' kowat, tokang syutingnga ngantok. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad, jhâ' rèng molè ghellâ' èsyuting. Èngghi napa èngghi? Cokop mator, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Kare Pak doa, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'alna wa auladana wa banatina wa tullabana wa talibatina min ahlil ilmi wal khairi, wa la taj'alna wa min adhari. Allahumma ya Allah, Allahumma kama barakta lana fi Rajaba, fabarik lana fi Sya'ban, wa ballighna Ramadan. Allahumma ya Allah, aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ghafir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma wahhid, ya Allah, sufufa ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ansur dzurriyyata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mator sakalangkong akhiran. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.